Is mis sercha ní gnéis ha mí furach an an stunnebrek. Ba mé an sa farlamit vandáiseach háisce 3 bliana ras. Bhíoh sin na caineachag a thula mías. Bhíoh sin na caineachag an an tala drífríte a thula mías. Yn mías gúteach sin a bhí an an néiriscais, mías eile gúteach sin a bhí an an garanis. Bhíoh sin brian mé an luch chicas gus ruidan an cháirst léin is ruidan nach de cháirst léin agus bhíoh sin na Gianna Elan is ceall. Bhíoh sin na dalar tursan Gianna trí turisa bliana agus yn dúriscais sin na héiscar san Jedach Heachgan. Bhí sin furach an na tentichan agus bhá sin na dolan chladach is Gianna Elan is tá ruidan spórsal. Bhíoh sin na Gianna filmag bh go mar podcasts is an dúras mé dhéad go rain mé fed léimh mé pís barsteach go scríb carrit cáladú. Na helanan siar, áte sáiríte, láin de dionabhis, duine, tír is cuan. Seilgnan stúa mul an gaie agus fiar. Var an bíon slóag a fallamh go áireach. Var a bheall na duine cáras céinál, a na concholach a clíchan san lán. A fullachan is scialach, agus filaran a tíchach an sit san seo. An dú van stúa na bólach, go sochgar an drai. Ag amón an eile is scalcach go cruai, agus bí a Giannach sin go bra.